Привет, Симечка. Привет, Жужа. Симулька, давай поговорим про политику. Давай, я не против. Мне, например, нравится политика Лешко. Он так красиво все рассказывает. Мне нравится его слово скотвеньяко. На вили посажу твою жопу. Вам ли, щоб ви заспокоїлись. Ви з ким говорите, прекратіть орати? Ви орати будете все до нас пані. А тут аби відповіді, я сам вийшов. Тому що ви не заслуговуєте цього. Тому що ви повинні, якби у вас була совість, подати у відставку. У відставку маєте подати. У відставку. Я кажу по голові кому мені. Ану попробуйте. Я говорю відставку, подавайте. Я кажу відставку, подавайте. Подавайте у відставку, майте совість. Скільки мільярдів заробили на обкраданні поді... людей? Скільки мільярдів заробили? Лушка, ну ты даешь. Ну а тебе какой политик нравится, семечка? Ты ж такая у нас интеллигент, интересно. Кто в твоем вкусе? Мне нравится Яценюк. Он так красиво все рассказывает, так обещает много нам. Но ничего не исполняет. И очень понравилось, как его подняли в Верховной Раде. Остановитесь! В завтрашний день могут верить не все, как сказал мудрый человек. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать. И кто же это? Ну ладно, Жуш, пошла я спать. Симулька, давай поговорим про политику.